Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los muab ib tsob tshuaj no los qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsob tshuaj ntawm no nws yog tsob tshuaj uas qhwv qog na. Yog tias ib tug neeg twg nws mob qog rau lub caj dab, rau ntawm qab caj dab tej ko na, ntawm qab pob ntseg tej ko ces yog tau muab tsob tshuaj no coj los qhwv na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj qhwv qog uas zoo kawg nkaus na, kuv twb tau siv ntau lawm. Yog tsob tshuaj zoo kawg nkaus li. Thaum nej yuav muab coj los qhwv lub qog no ces nej mus de li ob peb daim nplooj los txog tsev ces nej thov ncaig ces nej muab cov nplooj ntawd sub saum cov ncaig ces kom nws tuag zog tuag zog ces nej mam li muab ib daim khaub hlab coj los, nws tso saum daim khaub hlab ces nej mam muab li npuab rau saum lub qog ces nej muab qhwv rau ntawd na. Qhwv li ib zaug ob zaug tej ntawd xwb ces zoo kiag li na. Tsob tshuaj no kuv muaj ib tug yawm yij, nws muaj ib tug me nyuam tau mob ib lub qog loj kawg nkaus na, lub caj dab o npaum nkaus li twm lub xwb na, tab sis lawv qhwv txhua yam tshuaj tsis zoo lo li, tab sis peb uas de kiag cov tshuaj no rau lawv qhwv li ib ob pob nkaus xwb ces twb zoo na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj qhwv qog zoo kawg nkaus, kuv twb tau siv ntau los lawm na. Tsob tshuaj no ces kuv tsuas paub li no xwb, yog tias leej twg paub no ces ho muab rau peb sawv daws tau kawm yav tom ntej yom.